Hrơi Khua amăng sapăn hrơi Khua Yêsu čơkeng rai, hrơi Khua pŭ pơyom kơ sang anŏ Yang, amĭ Maria, ơi Yôsep. Či ta hmư̆ hrŏm sa črăn tơlơi mơak klă hmư̆ brơi tui ơi Matthêô pô mơyang. Črăn 2 mơ̆ng glông 13 truh pơ glông 15, hăng pơgao hơi mơ̆ng glông 19 truh pơ glông 23. Laih ƀing pơjâo glaĭ, Yang Hiam Khua Adai pơƀuh kơ Yôsep amăng tơlơi rơpơi hăng laĭ kơ ñu: Tơgŭ bĕ, ba ană tŏm amĭ ñu đuaĭ bĕ pơ čar Êgupti. Gih dŏ pơ adih truh pơ kâo pơthâo brơi dơ̆ng, yua kơ Hêrôđê sem čơđai muai či pơdjai. Yôsep tơgŭ ba ană tŏm amĭ ñu đuaĭ mơ̆t mlam pơ čar Êgupti, hăng dŏ pơ adih truh pơ Hêrôđê djai. Anŭn kiăng pơgiŏng tơlơi Khua Adai yua pô ba hiăp Adai laĭ laih: Mơ̆ng čar Êgupti kâo iâu laih ană kâo. Laih Hêrôđê djai, anai Yang Hiam Khua Adai pơƀuh kơ Yôsep ƀơi čar Êgupti amăng tơlơi rơpơi hăng laĭ: Tơgŭ bĕ, ba ană tŏm amĭ ñu glaĭ pơ lŏn Israel, yua kơ ƀing pô sem či ngă kơ mơmuai djai laih. Yôsep tơgŭ ba ană tŏm amĭ ñu glaĭ pơ lŏn Israel. Samơ̆ hmư̆ hing Arkêlaô ngă pơtao git gai čar Yuđa pơplih Hêrôđê ama ñu, Yôsep huĭ nao pơ anŭn, thâo krăn mơ̆ng rơpơi ñu glaĭ pơ čar Galilê, nao dŏ pơ plơi anŭn anăn Nazaret. Anŭn giŏng tơlơi ƀing pô ba hiăp Adai laĭ: Arăng amra pơanăn ñu Nazarêô. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, ta phrâo hmư̆ hrŏm ha črăn tơlơi mơak klă tui Yêsu Krist, ơi mơyang, tui ơi mơyang Matthêô. Jing amăng bruă tơkeng kơ Khua Yêsu Khua ta, jing dŭm hrơi anŭn jing hmâo tơlơi ƀing Hêrôđê ñu sem čơđai, ñu kiăng kơ răm čơđai jing pơdjai hĭ čơđai muai Yêsu. Samơ̆ mơ̆ng pran khăp Ơi Adai pơrơpơi brơi, pơƀuh brơi kơ Yôsep ama rông Yêsu, jing ba đuaĭ Yêsu mơ̆ng čar nao pơ Êgupti. Jing ta ƀuh jing tơlơi hơdip sang anŏ, sang anŏ mơyang ơi Yôsep hăng amĭ Maria jing hmâo nao tơlơi lông, tơlơi tơnap tap. Jing amăng mông tơkeng jing Khua Yêsu ăt tơkeng Yêsu amăng war rơmô. Hmâo anih anŏm dŏ ôh. Tơkeng war rơmô ta ƀuh jing hmâo nao tơnap. Samơ̆ mơ̆ng pran khăp Khua Yang Adai ñu pơthâo brơi, ñu pơrơpơi brơi kơ ơi Yôsep. Jing ơi Yôsep tañ lŏ gŭ đŭp huĭ kơ Khua Yang Adai, hmư̆ tui hiăp Khua Yang Adai, hăng ngă tui bruă ơi Khua Yang Adai pơtă. Anŭn či ƀing ta ƀuh jing sa čô ơi Yôsep jing ñu sa čô sang anŏ ñu mơyang. Ta mơ̆ng mông ta hơdip mơ̆ng lŏn tơnah anai, ta jing ta mơnih mơnam ta ăt kâo Khua Yang Adai, kâo Khua Yêsu, jing brơi kơ ta thâo gưt, thâo đŭp huĭ kơ Khua Yang Adai, thâo hmư̆ tui hiăp Khua Yang Adai pơtô brơi kơ ta amăng tơlơi hơdip ta. Amăng sang anŏ ta, kiăng kơ abih bang sang anŏ ta thâo khăp tơdruă, thâo luă đŭp huĭ kơ Ơi Adai, thâo hmư̆ hiăp Khua Yang Adai, thâo hơdip tui. Hăng tơm anŭn kơ bơni abih bang kơ Khua, mơnuih kơkuh bơni kơ Khua Yang Adai.